Testing. Mālō e tau maʻu e efiafi ni, kāinga lotu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Taʻahine ʻo Kapolimafu, Houʻeiki. Tapu ki he Miseʻa, mo e Haʻa Talifonua. Tapu ki he faifekau mo haʻa lotu. Tapu ki he ʻEletā Taki mo e Siasi fakalūkufua. Kae tuku ke u puke e faingamālie ni ke fakakakato atu ai e fatongia ni. Ka ko hono talitali lelei laumālie kotoa ʻoku tau kau fakataha ʻi he Sāpate mahuʻinga ni. Talitali mavahe eni ki he fānau ʻo kimoutolu. Pea ki he ʻaʻahi ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he pongipongi ni. ʻOku ʻi ai e talitali lelei ʻo e pongipongi ni kiate koe. ʻIkai ke tuku e faingamālie ni ke ʻalu, ka ʻoku ou fie talitali lelei eni e kau tangata mo e kau fefine lea ʻo e pongipongi ni. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ʻe hoko e pōpoaki ʻoku tau kau fakataha ai he pongipongi ni ki siʻi fānau mo e Siasi fakalūkufua. Mālō. Ko e folofola eni ʻe kamata ke tau muʻotaʻi he pongipongi ni, ko hono taulau ʻo e fuʻu mata ʻe tauʻatāina, ko e fānau ʻa e Tuʻi ʻo Langi, siʻi fānau ʻa e Tuʻi. Laka ki Moiva, ʻafio ki ai. Ko Nonga Moiva, Sīsū pē tataki ʻona vaivai. ʻOku kātaki meʻa ke tau hū. ʻOtua Mafimafi, ko e Tamai Fakalangi ʻAfio, ko e Tuʻi koe ʻo taimi mo taimi, ʻoku ke ʻafio mei langi ka ʻoku ke ʻafio ʻi he fofonga ʻofa ʻiate kimautolu. ʻOku ou kole ke ke ngāueʻaki e kau malanga ʻi he pongipongi ni, ke nau tala hoʻo ongoongolelei. Mau ʻofa kiate koe, pea ke fakakakato mai ʻemau ngaahi lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Malakai vahe 3, veesi 10. Mou ʻomi ʻa e ngaahi vahehongofulu, pea ʻahiʻahiʻi au. ʻOku pehē ʻe Sihova, te ne fakaava e ngaahi matapā ʻo e langi, pea te ne lilingi hifo kiate kimoutolu ha tāpuaki ʻe ʻikai ha potu ke fakahao ki ai. Ko e taimi ke tau ʻahiʻahiʻi ai e ʻOtua ʻaki ʻetau vahehongofulu mo ʻetau meʻaʻofa. ʻOku ou fakaafe atu e kau tīkoni ke nau kātaki mai ʻo tānaki e ngaahi meʻaʻofa ni. Mālō. taimi eni ke tau fanongo ki he hiva mavahe, kuo fakaafeʻi atu ʻa e fānau ke nau ʻomai ʻa e pōpoaki hiva mavahe ʻo e pongipongi ni. lotolotonga, kae ʻatā moʻoku ke fakamonū ʻa e koloa kuo tuku moʻoku he pongipongi ni. Ko e kaveinga pe taumuʻa ʻo e malanga ʻo e pongipongi ni ʻoku pehē: Ko e hā e mahuʻinga ʻo ha hingoa? Ko e hā e mahuʻinga ʻo ha hingoa? Ko e kau tangata pe fefine ongoongoa ʻi māmani ʻi he kuonga ni, ko e liliu ʻo ha hingoa ʻoku tuʻutuʻuni, neongo ʻoku ʻikai tonu eni. Ko hotau hingoa ʻoku ʻiloʻi ai kitautolu, pea ʻoku fiemaʻu ia ke tonu. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku fili pē ʻe he kau ongoongoa ia ʻi māmani ʻa e hingoa ke nau ngāueʻaki ʻo fakatatau ki heʻenau ngaahi fiemaʻu mo e fakaʻamu. ʻI he pongipongi ni, te tau sio ai ki ha ngaahi liliu hingoa, ka ʻi he ngaahi ʻuhinga kehe ia. Ko e ngaahi hingoa kuo fili pea foaki ʻe he ʻOtua. ʻOku mahuʻinga e liliu ʻo ha hingoa, ʻoku mahuʻinga e liliu ʻo ha hingoa. ʻI he Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku mahuʻinga e ʻuhinga ʻo honau ngaahi hingoa. Hangē ko hono ui ʻe ʻĀtama hono uaifi ko ʻIvi, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga pea ʻoku tonu ke fai ha tokanga ki ai. ʻI he taimi ne fanauʻi ai ʻe Lepeka ʻa ʻene ongo māhanga, naʻa ne fakahingoa e taha ko Sēkope, ko hono ʻuhinga ko e kākā. Ne ʻi ai foki mo e ʻuhinga lelei ʻa ʻAisea ki hono fakahingoa hono foha ko Māsala Hasepase. Pehē foki ki he taimi ne fanauʻi ai ʻe Lepeka ʻa e foha pea folofola ange ʻa e ʻOtua ke ui ko Loʻami, ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e kakai ʻa kimoutolu, ko e meʻa fakamamahi moʻoni eni ʻe hoko. ʻI he tuʻunga ko ia, ʻoku totonu ke tau ʻilo ki he ngaahi hingoa ʻi he Tohi Tapu, tautautefito ki he taimi ne liliu ai e ngaahi hingoa ni, he ʻoku ʻi ai e ʻuhinga mahuʻinga ki he liliu hingoa ni. Fakatātā ʻaki eni, hili e fakafoʻou ʻa e fuakava ʻa e ʻOtua mo ʻEpalame, naʻa ne folofola ʻe liliu ai pē hona hingoa mei he ʻEpalame mo Selai, ki he Sela mo ʻEpalahame, ko e tamai ki he ngaahi puleʻanga lahi. ʻOku tau laveʻi foki ne liliu mo e hingoa ʻa Sēkope ko ʻIsileli, hili ʻene fefaʻuhi mo e ʻOtua ʻi heʻene hola ko ia meia ʻĪsoa. ʻIkai ke toe ui ko Sēkope kākā, ka ko ʻIsileli fefaʻuhi mo e ʻOtua. Ko e foha ko ē ʻa Hōsea ko Loʻami, ʻoku ʻikai ko e kakai ʻa kimoutolu ne liliu, ho kakai ʻa kimoutolu, ko e fakaʻilonga eni ʻa e liuʻanga mo e fakafoʻou ʻi he kovinānite mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai foki mo e ngaahi ʻuhinga ʻe malava ke fai ai ha ngaahi liliu hingoa ʻo hangē ko eni. Naʻe mahino ʻaupito ki he kakai Pāpilone ʻa e mahuʻinga ʻo e hingoa. ʻI heʻenau kapa ʻa Selusalema, pea fetuku pōpula mo e kakai, naʻa nau fakapapauʻi ʻe liliu ai pē ʻa e ngaahi hingoa ʻa e kakai ni, ke ʻoua naʻa toe ʻi ai hanau felāveʻi mo honau fonua tupuʻanga. Tau sio heni ki he kamataʻanga ʻa e tohi ʻa Taniela, ko Taniela, ko hono ʻuhinga, ko e ʻOtua ʻa hoku fakamaau. Ne liliu ki Pelitisasa, ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e ʻotua tamapua ko Peali, kae tuku ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ko e meʻa tatau eni ne hoko ki hono ngaahi kaungāmeʻa ʻe toko tolu, ko Hanania, ne liliu ko Sitaleki, Misaeli, ne liliu ko Mēsake, pea mo ʻAsalia, ne liliu ko ʻApitenikō. ʻI heʻetau vakai leva ki heni, ko ha ngaahi liliu hingoa ʻoku ne fakahā mai ha ngaahi meʻa mahuʻinga ne hoko ʻo aʻu ki he fakafoʻou ʻo ha vā ʻa e tangata mo e ʻOtua. Mahalo ko hono ʻomi ki he kuonga ko eni, ko e mali. Ko e mali pē ʻa e fefine, kuo liliu hono fakaikua ia ʻo ngāueʻaki e fakaikua hono husepāniti. Pe ko e hā pē haʻo fakakaukau ki he meʻa ni, ʻoku ne fakaʻilongaʻi mai ha taimi mahuʻinga ʻi ha ʻaonga tokolahi ʻa e tukupā ki he lakanga foʻou ʻi he moʻui. Ko e moʻui tāutaha kuo tuku ki mui, ko e hingoa foʻou ʻi he mali, ʻoku ne fakaʻilongaʻi mai kuo taha pē ʻa e ua. ʻI he ʻuhinga tatau, ko e ngaahi liliu hingoa ki he niʻihi ʻi he Tohi Tapu, ʻoku ne fakaʻilongaʻi ʻa e tukupā mo e fakafoʻou ʻi he kovinānite mo e ʻOtua. Mālō. Kuo lau ʻa e faingamālie ni ko e tāpuaki kiate au, ke u kau ʻi hono lelei ʻa e ʻama ʻo e kosipeli maʻa e Potungāue Fānau ki he taʻu ni. Kuo u fie toʻo ha momeniti ʻi hoʻomou tokanga ki he houa fakakoloa ko eni. Ko e hingoa, ko e meʻa mahuʻinga taha ia ʻi heʻetau nofo, ʻoku ne tala ai ʻa e hā ʻoku te kau ki ai. ʻOku tuʻu fakaholo ia ʻi he fāmili. ʻI ai e niʻihi ko honau hingoa, ko ha fakamanatu ha makamaili naʻe hoko, pe ko ha faʻahinga meʻa kuo aʻusia. ʻOku mahuʻinga ke te ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga hoto hingoa, mo hono puipuituʻa foki. Ko ʻeku kaveinga, ko ha hingoa foʻou maʻa Saimone. Te u toe fakaongo atu, ko ha hingoa foʻou maʻa Saimone. Ke tau lotu. ʻEiki, lea koe ʻiate au ko e efu peau, ke hoko hoʻo folofola ko ha pupunga moʻui ki he kau fanongo. ʻĒmeni. ʻI he tohi ko ia ʻa Sione vahe 1 veesi 42 ʻo e konga ʻoku pehē hono palea: Pea ne ʻomi ia kia Sīsū. Pea mamata atu ʻa Sīsū ki ai naʻa ne pehē, Ko koe Saimone, ko e foha ʻo Sione, ʻe ui koe ko Kīfasi, ko hono ʻuhinga ko e Pita. Ko e ʻuluaki meʻa naʻe fakahoko ʻe ʻAnitelū hili ʻene fetaulaki mo Sīsū, naʻa ne fakatoʻotoʻo mai ke kumi ki hono tokoua ko Saimone. Konga ʻuluaki, pea ne ʻomi ia kia Sīsū. Ko e fuofua meʻa ia naʻe fakahoko ʻe Sīsū, ko hono liliu e hingoa ʻo Saimone. Konga kimui ʻo e tohi, pea mamata atu ʻa Sīsū ki ai naʻa ne pehē, Ko koe Saimone, ko e foha ʻo Sione, ʻe ui koe ko Kīfasi, ko hono ʻuhinga ko e Pita. Hangē ʻoku ʻikai mahino e ngāue ni, ka ʻoku totonu ke tau manatuʻi maʻu pē, ko Sīsū mo ʻene kau ako, naʻa nau lea faka-Hepelū kinautolu, ka ʻi he taimi naʻe tohi ai e Kosipeli, naʻe tohi ia ʻi he lea faka-Kaliki, pea tau lau faka-Hepelū, faka-Pilitānia ia ʻe kitautolu. Pea tohi leva e hingoa ia ʻa Sione ʻi he lea faka-Hepelū mo e Kaliki, ko e foʻi lea faka-Hepelū ko e Kīfasi, pea faka-Kaliki leva ko e Pita, ʻa ia ko hono ʻuhinga ko e maka. ʻOku tau sio heni hono fakahā ange ʻe Sīsū kia Saimone, ko e foha ʻo Sione, kamata heni ʻe ui ho hingoa ko e maka. ʻOku mahuʻinga foki ke mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko ha hingoa noaʻia eni. Naʻe ʻikai talaange ʻe Sīsū kia Pita, ʻoku ʻi ai ʻa e ākonga ʻe taha ko Saimone, ka ke Pita koe koeʻuhi naʻa fetōʻaki homo hingoa. Naʻe ʻi ai pē foki mo Saimone ʻe taha ʻi he kau ākonga, ʻa ia ko Saimone ʻo Seloti, ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia naʻe liliu ai ʻe Sīsū ʻa e ʻuhinga ʻa e hingoa ʻo Saimone foha ʻo Sione. ʻOku toe hā pē foki ʻi he tohi ʻa Mātiu vahe 16, veesi 18 ʻo e konga, hono fakamamafaʻi ʻe Sīsū ʻa e ʻuhinga ki he hingoa foʻou ʻo Pita. Pea ʻoku ou tala kiate koe, ko Pita koe, pea te u langa hoku siasi ʻi he maka ni. ʻE hoko ʻa Pita ko e maka ʻo ʻikai ʻi he hingoa, pe ko hono ʻulungaanga foki, ko e fakavaʻe lelei ia ki he ngaahi siasi ʻoku ʻamanaki ʻa Sīsū ke langa. ʻI he taimi naʻe liliu ai ʻe Sīsū ʻa e hingoa ʻo Saimone, naʻe ʻikai ko ha hingoa fakaoli, pe ka naʻe maʻu ia ʻi he felauʻaki mata ki he mata ʻa e ʻOtua mo Pita. Pea ne faʻa fai ʻe he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne faʻa fai, ʻa e liliu hono hingoa. ʻI he taimi tatau pē, kuo ʻi ai ʻa e kovinānite ʻi he vahaʻa ʻa e ʻOtua mo Pita, pea ko ha taumuʻa foʻou ʻi he moʻui ʻa Pita. Ko e hā nai ha meʻa ʻoku fefeka ʻi he moʻui ʻa Pita? Ko e hā nai ha meʻa naʻe vakai atu ai ʻa Sīsū ʻo ne fakatupunga ke ui ʻa Pita ko e maka? Ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke hā mai ʻa Pita ia hangē ha maka. Hangē ko e taimi naʻe fekau atu ai ʻe Sīsū ke lue ʻi he fukahi tahi, pea kamata ke ngalu hifo ia. Naʻa ne tangi ʻo pehē, ʻEiki, fakamoʻui au. Ko hono moʻoni, naʻe ʻikai ngoto hifo ʻa Pita hangē ha maka, ka ʻoku ʻikai ko ha fakaʻilonga lelei eni ʻo ha tokotaha fefeka mo mālohi. Tau toe foki muʻa ki he tohi ʻa Mātiu vahe 16, 23 ʻo e konga. Ka naʻe tafoki ia ʻo pehē, ʻAlu ki hoku tuʻa Sētane, ko e fakahalahala koe kiate au, he ʻoku ʻikai ke ke leleiʻia ʻi he meʻa ʻa e ʻOtua, ka ʻi he meʻa ʻa e tangata. Naʻe halaʻatā ke mahino eni kia Pita e fokotuʻutuʻu ke pekia ʻa Sīsū, pea ne fakapekiki ʻi he meʻa noaʻia he taimi ni. ʻA ia naʻe ʻikai hoko heni ʻa Pita ko ha maka, ka ko e maka tūkiaʻanga pe ko e fakahala ʻo hangē ko e lau ʻa e veesi. Aʻu mai ke hanga ʻe Pita ʻo fakafisingaʻi ʻa Sīsū kimuʻa pea ne pekia. Sione 18, 25 ʻo e konga ʻoku pehē, Pea nau pehē kiate ia, ʻIkai ko e taha foki koe ʻo ʻene kau ākonga? Pea fakafisi ʻe ia ʻo pehē, ʻOku ʻikai. Ka ʻoku ʻikai ko e loi ʻoku fai ki ai e tokanga, ko ʻene liʻaki ʻene ʻEiki he momeniti fakaʻosi. ʻOku pehē ha maka? ʻIkai ngata ai, naʻe tuʻo fiha hono ʻilo ʻe Sīsū ʻa Pita ʻoku matemate. Mohe mai ia ʻi he ngoue Ketisemani, lolotonga ʻene ʻalu ʻo kole ha mālohi mei he ʻOtua, ne ilifia foki ʻi heʻene vakai ki he ʻulu ʻo e fofonga ʻo Sīsū, ʻo hangē ko e laʻā, pea hinehina hono kofu, ʻo hangē ko e maama ʻi he moʻunga. Naʻa tau ʻilo kotoa pē hono valokiʻi ʻe Sīsū ʻaki ʻene tuʻusi e telinga ʻo Malekusi ʻaki ʻa e heletā, pea mo e ngaahi meʻa kehe pē. Kapau te tau fakakaukau lelei ki ai, mahalo naʻa ko e lea fulihi pē ia ʻa Sīsū hono ui ʻa Pita ko e maka. Ko e hā nai ʻa e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Sīsū kia Pita? Naʻe ʻikai puli ia ʻia Sīsū ʻe hoko e ngaahi meʻa ni, ka naʻe vivili ai pē ʻa Sīsū ke ui ʻa Pita ko e maka. Ko e tali ʻoku hā pē ia ʻi he tohi ʻa Mātiu vahe 16, neongo kotoa e tōnounou fakaetangata ʻa Pita, ka naʻe malava ke ngaohi ʻe Sīsū ko e maka. Koeʻuhi naʻa ne ʻosi ʻafioʻi pea ne falala ki he foʻi ʻuhinga pē ʻe taha. Ko e taimi naʻe fehuʻi atu ai ʻe Sīsū ʻene kau ākonga, ʻi he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 16, veesi 15 mo e 16 ʻo e konga fakaʻosi ʻoku pehē, Ka ʻoku pehē ʻe kimoutolu, ko hai au? Pea lea ʻa Saimone Pita ʻo pehē, Ko koe ko e Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. ʻI he tuʻunga lea ni, naʻe tō ai e folofola ʻo Sīsū, Ko Pita koe, pea te u langa hoku siasi ʻi he maka ni. Ki heʻetau sio fakaetangata, ʻoku kei taumamaʻo ʻaupito ʻa Pita ke ui ko e maka. Ka naʻe tui taʻeveiveiua ʻa Pita ko Sīsū ko e Kalaisi, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua moʻui. ʻOsi feʻunga ʻānoa pē ia mei he foʻi makatuʻunga ko ia ne ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻe malava ke langa ia ʻe Pita ha siasi te ne luluʻi e māmani. ʻI he fuofua fetaulaki ʻa Sīsū mo Saimone, naʻa ne ʻosi ʻafioʻi pē ʻa e meʻa kotoa ʻe hoko mai. Naʻa ne ʻosi ʻafioʻi ko e tangata fēfē ʻa Saimone, ka naʻa ne ui ia ko Pita, ko e maka, ko e hingoa ko Lauʻiafetau hono talanoaʻi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau vakai naʻe fakahoko ʻe Sīsū ʻa e liliu hingoa ʻi heʻene fuofua fetaulaki pē mo Pita. Naʻe ʻikai ngāueʻi ʻe Pita hono hingoa, ka ko e foaki ange ia ʻi he ʻEiki, pea tānaki ia ki ai mo e mālohi, mo e moʻui ke fakatatau ki he hingoa. Ko e founga tatau pē ʻoku ne tauhi ʻaki mai kitautolu, ʻoku kamata maʻu pē ʻe Sīsū mole ke mamaʻo, ʻo ke ʻi ai haʻatau tōnounou ki he ngaahi lelei ʻoku ne fakaʻinasi mai ʻa kitautolu. Hala ha feangai ʻe tonu pe ko haʻatau ngāue ʻe tuha mo taau ke maʻu ai ʻa e ngaahi lelei kuo ne foaki mai maʻa kitautolu, ka ko e kelesi pē. Ko e hingoa foʻou, kamata foʻou. ʻOku ʻi ai nai ha taimi ʻoku ke fakaʻamu ke toe kamata foʻou ʻa hoʻo moʻui? ʻOku ʻi ai nai ha taimi ke fakaʻamu ke ʻi ai ho hingoa foʻou, ke ke sītuʻa mei he ngaahi tōnounou kotoa pē ne ke fou mai ai, ka ke kamata mo ha lekooti ʻoku mā mo ʻikai ha mele? ʻI he taimi ʻe niʻihi ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi liliu ko eni ki he hingoa, ko e founga pē ke te hao ai. Ke ʻatā ʻoku mou ʻa lahi, lekooti faihia, pe fakahoko ha fehālaaki ʻo mafola ʻi he ʻinitaneti, ʻe ngalingali fakaʻofoʻofa ki ai ʻa e founga ni. Koeʻuhi ke tuku atu ʻa hono hingoa motuʻa ka ne ngāueʻaki ha hingoa ʻoku foʻou. ʻOku ngāueʻaki foki ʻa e founga ni ʻe he kau faihia ʻo nau ngāueʻaki ʻa e passport loi, ID loi, mo e moʻui ʻoku ʻikai ʻilo ha taha ia kiate kinautolu. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ʻi ai ha taha ʻiate kitautolu ʻe aʻu ki ha tuʻunga pehē ni. He ʻe hala ʻaupito ke tau fai e meʻa ni. He ʻoku tau ʻilo ʻoku tauhi ʻe he ʻOtua hotau lekooti. ʻOku ne ʻafioʻi ʻetau fehālaaki mo e fakakaukau kovi kotoa pē. He kuo ʻosi tohi kotoa eni ʻo tali ke ʻalu hotau fakamāuʻi. ʻE malava fēfē ke tau hola mei ai? ʻOku tau fakaʻānaua ange pē naʻe ʻi ai haʻatau hingoa foʻou. ʻOku fiemaʻu ia ke aʻu ki he ʻaho ko ia ʻe kumi hake hotau hingoa, kuo puli atu hotau anga motuʻa, kae maʻa hotau lekooti. ʻOku ʻikai ko ha ʻatunga lau eni, pea ʻoku totonu ke tau puke ke maʻu, he kuo ʻosi folofola ʻaki eni ʻe Sīsū. Pea ʻi he tohi ʻa Fakahā, pea mo e makeheʻanga hono lea fakatātā, naʻe folofola ai ʻa Sīsū ʻo pehē, ʻi he Fakahā vahe 2 veesi 17, Ko ia te ne ikuna, te u ʻoatu ki ai mo e foʻi maka hinehina, pea tohi tonu ki ai ʻa hono hingoa, pea ʻe ʻikai ʻilo ha taha ki ai, ka ko ia pē te ne maʻu. ʻI he kuonga kimuʻa naʻe ngāueʻaki ʻe he kau Siuta ʻa e maka ʻi he hopo. Maka ʻuliʻuli ke halaia, maka hinehina ke tonuhia. Kuo ʻosi fakamahino ʻe Sīsū ʻe fakatonuhiaʻi ʻa kitautolu ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. ʻOku ʻikai ʻuhinga ʻoku tau tonuhia, ka koeʻuhi he fai hotau fakamaau ʻaki hotau hingoa foʻou. Ha hingoa ʻoku ʻikai ʻi ai hano lekooti. ʻE anga fēfē ʻetau maʻu ʻa e hingoa foʻou ko eni ʻoku tau fakaʻamu ki ai? ʻI he founga tatau pē naʻe hoko ʻa Saimone ko Pita. Kapau te tau tui ko Sīsū ko Kalaisi ia, ko ia pē te ne lava ʻo fakamoʻui kitautolu. Pea ko e moʻoni te ne ʻomi ʻa ʻetau hingoa foʻou. Ne tō nounou pē ʻa Pita ʻo hangē ko koe mo au, ka naʻe ngāueʻaki ʻa Sīsū ko e maka ke langa ai ʻa hono siasi, pea ko e kī ia ki he puleʻanga ʻo hēvani. Naʻe tā tofiʻa ʻa e fai ʻe Sīsū ʻa e fakafoʻou ki he moʻui ʻa Pita, ka hili hono foaki ange ʻa e hingoa foʻou. ʻO kapau te tau tui mo falala ko Sīsū pē hotau moʻuiʻanga, ʻe hangē pē ko Saimone Pita, te ne fakafoʻou ʻetau moʻui mo ʻomai ha hingoa foʻou. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo au ke fakahoko atu ʻa e fakamāʻopoʻopo, ka ko e pōpoaki fakaʻosi ʻo e ouau malanga ʻo e pongipongi ni. Ko e kaveinga ʻoku pehē, hingoa lelei teʻeki ke u fetaulaki mo ia. ʻOku huluhulu ʻeku fakakaukau mei he tohi ʻa Lea Fakatātā vahe 22 veesi ʻuluaki, he pehē hono fakalea: ʻOku lelei hake ʻa e fili ki he hingoa ʻoku ongoongolelei ʻi he fili ki he koloa lahi. Pea lelei hake ke ʻofeina ʻi he maʻu ʻa e siliva mo e koula. Te tau fehuʻi nai pe ʻoku ongoongolelei nai ʻa e hingoa ʻiate ia pē, pe ko e ngāue ʻa e tokotaha ʻoku haʻana e hingoa. ʻOku lahi ʻa e ngaahi hingoa ʻoku ʻiloa mo ongoongoa ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe. Ka ʻoku ʻi ai nai ha hingoa ʻoku tataha ai? Fēfē nai ʻa e hingoa Siasi ʻAhofitu Teuteu Atu ki he Hāʻeleʻanga Ua mai ʻa Sīsū? ʻOku ke mahuʻingaʻia nai ai? ʻOku ou mahuʻingaʻia nai ai? Tuku ke u fai atu ha kiʻi foʻi talanoa ke ne hanga ʻo fakahoʻata mai e tefitoʻi fakakaukau ʻo e kaveinga. ʻOku ou toʻo mai he pongipongi ni ʻa e talanoa fekauʻaki mo e talaloto ʻa e tangata hiva ʻiloa ko ia he malaʻe faka-Kalisitiane ko Bill Gaither. Ko e tangata ko eni, naʻa ne mali mo e fefine ko Kololia. Pea naʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha naʻa na nofo ai ʻo fakaʻamu ki haʻana konga kelekele. Naʻe fakatokangaʻi foki ʻe Bill Gaither ʻa e konga kelekele mahu, pea ʻoku tauhi ai ʻa e fanga pulu hūfanga fakatapu ʻi he feituʻu fakatonga ʻo e feituʻu ni. ʻOku toe ʻiloʻi foki ʻe Bill Gaither ʻa e tangata maʻu meʻa, ka ʻoku ne toki penisoni mei he ngāue fakapangikē, ko Misitā ʻUlie, haʻana e kelekele ni. Ka ko e pango, ʻoku ʻikai ke loto ʻa e tangata ni ke foaki atu ha konga kelekele ki ha tokotaha ʻoku kole ki ha konga kelekele. Ka koeʻuhi ko e fuʻu fiemaʻu konga kelekele ʻa Bill Gaither mo hono hoa, naʻa na loto lahi ai ke na ʻaʻahi ki he tangata ni. ʻI heʻena hū atu ki hono ʻōfisi, naʻe sio fakamamaʻu mai ʻa e tangata ni kiate kinaua. Naʻe fakataukei atu leva ʻe Bill Gaither ʻena fononga mo ʻena fiemaʻu kelekele. Naʻe tali lelei ange leva ʻe he tangata ni, ʻoku ʻikai ke ne fakatau ha konga kelekele, ka ʻoku tuku ia ke maʻu moʻui mei hono fāmili, kae pehē ki heʻene kau faama. Naʻe talaange ʻe Bill Gaither, ʻoku ou ʻiloʻi pē, ka ko kimaua ʻoku ma faiako pē ʻi he feituʻu ni, pea ʻoku ou tui te ke loto lelei ke ke foaki atu ha konga kelekele ki ha tokotaha ʻoku nofo ʻi he feituʻu ni. Naʻe fakatokangaʻi ʻe Bill Gaither ʻoku kamata ke liliu e fōtunga e fofonga e tangata ni, pea ʻoku kamata ke ʻita. Pea ʻi heʻene ʻita, naʻa ne pehē atu ai, ko hai kimoua? Ne talaange ʻe Bill Gaither, ko au Bill Gaither. Naʻe ʻeke ange leva ʻe ʻUlie pe ʻoku ʻi ai haʻo felāveʻi mo Grover Gaither. Talaange ʻe Bill Gaither, ko e kui tangata ia. Naʻe tuku hifo leva ʻe ʻUlie ʻene pepa mo ʻene peni ki he tēpile, ka ne talaange fakaikiiki fekauʻaki mo Grover Gaither. Ko Grover Gaither, ko e taha ia ʻo e kau faama. Ko e tangata ngāue fakamātoato, ngāue faitotonu, pea mo ngāue taimi kakato. Ka ʻi heʻene pehē, tuku mai ha faingamālie ke u fakakaukau ki ai, ka mo toki ʻaʻahi mai. ʻI he hili ha uike ʻe taha, naʻe toe ʻaʻahi atu ai ʻa Bill Gaither mo Kololia ki he tangata ni, pe ʻoku maʻu ha faingamālie. Naʻe talaange ʻe ʻUlie, kuo ne fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻapi, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3800. Naʻe fakalolonga ʻa Bill Gaither mo hono hoa, koeʻuhi ʻoku na fakakaukau, ʻo kapau ko e 3800 ki he ʻeka, tā ʻe fiemaʻu e paʻanga lahi ia fakatatau ki he ʻeka ʻoku na fiemaʻu. Naʻe toe ʻeke ange leva ʻe Bill Gaither, paʻanga ʻe 3800? Talaange ʻe he tangata ni, ʻio, 3800 ki he ʻeka ʻe 15. Naʻe ʻilo leva ʻe Bill Gaither mo Kololia ko e mahuʻinga maʻamaʻa eni, pea na tali leva e mahuʻinga ko ia. ʻI he hili pē maʻu ʻena konga kelekele, naʻe kamata leva ke langa hona fuʻu ʻapi. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe ʻi ai foki mo hona foha ko Peni. ʻI he hili ha ngaahi taʻu lahi, kuo fuʻu lahi ʻa Peni, pea naʻa na luelue atu ai mo ʻene tangataʻeiki ka ko Pilokefa, ʻi he fuʻu loto ʻapi mahu mo fakaʻofoʻofa ko eni. Naʻe lea ange ʻa Pilokefa kia Peni ʻo pehē, ʻE Peni, ʻoku ke monūʻia, ʻoku ke tupu hake ha konga kelekele lahi, fakaʻofoʻofa pea mo mahu, ka naʻe ʻikai te ke ngāueʻi. Koeʻuhi, tuʻunga pē ʻi he hingoa lelei ʻo ha kui naʻe teʻeki mo fetaulaki. Ko e ngata ia e talanoa. Ka u hanga he talanoa ʻo ʻomai e kiʻi fakakaukau fekauʻaki mo e kaveinga. Ko hono ʻuhinga he ko Peni naʻe tofanga ia he monū, ka naʻe tuʻunga ia ʻi he hingoa lelei ʻo Kulofa Keifa ʻa ʻene monūʻia. ʻI he sosaieti ʻoku mahuʻinga e hingoa. Kimuʻa ke fononga atu ha tama mo ha faʻē mo haʻane tama hili hono fanauʻi, kuo pau ke ʻai hano hingoa. ʻOku ʻi ai e ngaahi hingoa kehekehe ʻoku ʻiloa ʻi he malaʻe kehekehe, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi ngāue kehekehe. Fefine ko Ellen G. White, kuo ne mamaʻo atu. ʻIloa e fefine ni koeʻuhi ko ʻene ngaahi tohi naʻa ne faʻu, ʻoku kei paaki ia he siasi ʻo ikunaʻi mai e ngaahi laumālie he ʻaho ni. Siaosi Tupou ʻUluaki kuo ne unga fonua, ka ko e moʻungaʻitangata naʻa ne tali ke hū mai ʻa e lotu faka-Kalisitiane ki hotau fonua, tau lave monū ai kitautolu he pongipongi ni. ʻIkai ke ngata ai, naʻa ne tuku foki ʻa Tonga ki langi. ʻI he ngaahi malaʻe kehekehe, ʻoku ʻiloa ai e ngaahi hingoa kehekehe. ʻI he malaʻe ʻo e sipoti, ʻoku ʻiloa ai e tangata ko Michael Jordan. ʻI he malaʻe ʻo e hiva faka-Kalisitiane, ʻoku ʻiloa ai e tangata ko eni ko Bill Gaither. Pea ʻi he malaʻe ʻo e malanga fakaʻevangeliō, ʻoku ʻiloa ai e tangata ko Billy Graham. ʻE poʻuli e ʻaho ni mo ʻeku fakalau atu e ngaahi hingoa ongoongoa mo ʻiloa ʻi heʻenau ngaahi ngāue naʻe fakahoko. Ka naʻe ʻi ai ha ongo mātuʻa ko Mele mo Sīsū mo Siosefa, naʻe ʻamanaki ke fanauʻi mai ʻena tama. Naʻe hā ange ʻāngelo kiate kinaua ʻo talaange ke fakahingoa ko Sīsū. Ko hono ʻuhinga, ko e Fakamoʻui ʻa māmani. Ko e hingoa mahuʻinga taha eni, pea ko e hingoa lelei taha eni. Ko ia e ʻĀlifa, ʻOmeka, kamataʻanga mo e ngataʻanga. Ko ia e Pilinisi ʻo e Melino. Ko e hingoa ʻo Sīsū. Ki ha tokotaha pisinisi, ko Sīsū ʻa e koloa fufū. Ki ha tokotaha ʻoku fiekaia mo fieinua, ko Sīsū ʻa e mā ʻo e moʻui. Ki ha tokotaha tauhi matalaʻiʻakau, ko Sīsū ʻa e Lile ʻo e Teleʻa mo e Lōsi ʻo Sāloni. Ki ha tokotaha ʻoku puke, ko Sīsū ʻa e Toketā Lahi. Ki ha ʻeikivaka, ko Sīsū ʻa e kāpasa ʻo e fononga. Pea ki ha tokotaha ʻoku hē, ko Sīsū pē ʻa e hala. ʻE fānau, kau talavou, kau mai ʻa e siasi he pongipongi ni. ʻOku laka nai ke tau fili ki he hingoa ʻoku ongoongo lelei, pe ke tau fili ki he koloa lahi? Fēfē nai e ngāue lelei naʻe fakahoko hotau Fakamoʻui he funga kolosi? ʻOku ke ongoʻi nai ʻoku ke monūʻia? ʻOku ou ongoʻi nai ʻoku ou monūʻia? Tuku muʻa ke tau kau fakataha mo e veesi tefito he pongipongi ni, ʻi he tohi ʻa Lea Fakatātā vahe 22 veesi 1. ʻOku laka hake ʻa e fili ki he hingoa ʻoku ongoongo lelei ʻi he fili ki he koloa lahi. Pea lelei ke ʻofeina ʻi he maʻu ʻa e siliva mo e koula. Tuku muʻa ke tau manatuʻi ʻa e hingoa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea tuku ke tataki ʻa Sīsū ʻi heʻeta moʻui, ʻi heʻeta ako, ʻi heʻeta ngāue, mo ʻeta lotu. Ke lava ke ta hoko ko ha maka hangē ko Pita, ʻe lava ke langa ai e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e fili, ʻoku ʻiate koe ia, pea mo au. ʻĒmeni. Fakaʻosi ʻaki ʻa e malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni, ʻetau fakaafeʻi ʻa e kau hiva ʻa e fānau, ke nau ʻomai ʻa e hiva tuku. Tapu, ʻoku meʻa ki he lotu. ʻEiki Sihova, ko ʻemau fakaʻamu ia ke ʻilo homau ngaahi hingoa ʻoku lelei. Ngaohi kimautolu ke taau homau ngaahi moʻui ke ui ko e fānau. Hifo mai Laumālie ke mau tali e pōpoaki ʻo e pongipongi ni. ʻĒmeni.